Ngiyabulisa, igama lami ndinguThobile. Ilizwi okanye amazwi enzobe ndiwafunda namhlanje ngamazwi endawanikwa inkosi ngomhla wokuqala ku-August ku-2024. Kwilizwi endiye ndalifunda kwilixa eligqithileyo belithetha ngomtshato, eli endizolifunda ngoku lithetha ngentambiso, ukuba intambiso yintoni, intambiso uyisebenzisa kanjani xa ungumntu okholwayo. Eli ke lilizwi endalinikwa yinkosi, lilizwi elalibhekise kum, kodwa ndicinga uba libalulekile ngendlela yokuba kuzonyanzeleka ndabelane ngalo nabanye abantu ukuze nabo bakwazi ukuxhamla kulo, ukuze nabo bakwazi ukuzuza kulo, ukuze nabo bakwazi ukulisebenzisa ngendlela ekuyiyo. Kuba ngoku siphila kwimihla yokugqibela, kuzofuneka sixhotyiswe okanye sikwazi ukuzixhobisa ngazo zonke izikrweqe zikaThixo, ngazo zonke izixhobo zikaThixo athe wasinika zona. Ke ngoku ke isibhalo sethu esizozinza kuso u-Isaya 10:27, apho ifundeka kanje: kwakuya kuthi ngomhla lowo kususwa umthwalo wakhe egxalabeni lakhe nedyokhwe yakhe emntanyeni yakhe, kananjalo idyokhwe iya konakaliswa ngenxa yokuthanjiswa. Esi sibhalo ke ndisifumene kwincwadi yezibhalo ezingcwele yango-1864 ukuya ku-1902. Apha amaSirayeli ayenziwe amakhoboka, engamakhoboka nje, kwakungabonakali ithemba lokuba azokwazi ukuphuma ebukhobokeni. Kwakungekho themba enkalweni, kwakungekho themba ekuhlaleni. Kodwa ke inkosi ithumela umprofethi ewaxelela amaSirayeli ukuba indlela enizophuma ngayo kule nkxwaleko nijongene nayo okanye ngobukhoboka enibujongene nabo yintambiso. UThixo uzothambisa umntu, okanye uThixo uzothambisa abantu, okanye uzothambisa isizwe esizokwazi ukuzilwela, okanye umuntu ozokwazi ukubalwela abakhuphe kule meko abajongene nayo. Intambiso ngamandla kaThixo athi amnike wona umntu ukuze akwazi ukwenza nokufezekisa iinjongo zakhe. Ikholo nekholwa ngalinye linentambiso elinikiweyo nguThixo. Akekho umntwana kaThixo ongayinikwanga intambiso. Akekho umntwana kaThixo ongenalo igunya lokwenza izinto ebukumkanini bukaThixo. Ukhona ke into ekhona ngokwemabandleni yokuxhomekeka kumfundisi othile, kuba sicinga ukuba unesiphiwo esithile thina esingenaso. Eso siphiwo eso usinikwe ngenxa yentambiso, intambiso nawe unayo. Ayiyongxaki umntu xa ezokuthandazela okanye akuthandazise ugoduke ufumene impiliso. Eyingxaki into yokubana uzoqale ugqithe epokethini phambi kokuba akuthandazele, okanye ugqithe epokethini akugqiba ukukuthandazela. So ilizwi lenkosi lithi, ndizocela ke uba ulithathe ngokuba nawe eli lizwi lijoliswe kuwe. Lithi, ndakunika intambiso kodwa awazi ukuba isebenza kanjani. Ucinga ukuba yeyokholo kuphela. Intambiso yam yeyayo yonke into emalunga nobomi bakho. Into ethetha uba kubomi bakho, kwimali yakho, emtshatweni wakho, ekukhuliseni kwakho abantwana, emsebenzini wakho,
uThixo ukunike intambiso yokwazi ukuzenza ezo zinto ngengqibelelo nangentando yobukumkani bakhe. Ukholo lwakho, iyaqhuba inkosi ithi, ukholo lwakho luyakhula kodwa ubomi bakho bumi ndawonye kuba intambiso uyisebenzisa ngendlela engeyiyo. Eli lizwi kwawulilizwe belijoliswe kum. Intambiso thobile ngamandla empumelelo kaThixo akunike wona. Akuyiyo lento abantu abayenze yayiyo. Bayiphelelisa elukholweni kuphela. Baphile kwimpilo yentswelo kuba bengawazi amandla abanawo. Baphila kwimpilo yentswelo kuba bengawazi amandla abanawo. Intambiso ayinikelwanga ukholo kuphela, inikelwe ubomi bakho buphelele. Ayinikelwanga ukholo nje kuphela, inikelwe ubomi buphelele. Intambiso ayinikelwanga ukholo nje kuphela, inikelwe ubomi buphelele. Inkosi iyiphinde le nto kathathu. Ndicinga uba isizathu soko kukugxininisa ukuba sazi ukuba intambiso akuyiyo nje kuyokukholwa kuphela, akuyiyo nje yokubeka izandla ebantwini kuphela, akuyiyo nje yokuprofetha, akuyiyo nje yokushumayela. Intambiso yeyobomi bonke buphelele. Inkosi ithi ke, indinika izinto apha ekufuneka ndizenzile ukuze ndikwazi ukuphila kwintambiso. Ithi ukuze uphile kwintambiso ebomini bakho, nantsi into ekufuneka uyenze. Yazi ukuba ayikho into oyizuza ngamandla akho. Yazi ukuba yonke into oyifunayo sele uyinikiwe. Yazi ukuba uyizuza ngamandla negunya likaThixo. Xa into siyizuza ngamandla negunya likaThixo, ithetha loo nto ukuba ongendawo akanamandla, akanagunya lakuyisusa kuthi, lakuyithatha kuthi, ngaphandle kokuba simnika igunya njengoko uAdam nenkosikazi yakhe uEva benje njalo emyezweni. Bamnika igunya uThixo owayebanike lona, igunya lokulawula umhlaba ngokubanzi. Bathi iBhayibhile, qamani nande niwuzalise umhlaba niweyise. Balinika elo gunya kuSathana, waqhama uSathana, wawuzalisa umhlaba, waweyisa. Bona babe besonge izandla, beswele, behleli kwintswelo. Kuba ithi inkosi, ngenxa yaloo nto yonke into oyenzayo mayibe phantsi kwamandla negunya likaThixo. Xa usiya emsebenzini, yiya phantsi kwamandla negunya likaThixo. Xa uthetha nabantu, udibana nabantu, kuyo yonke into esiyenzayo masiyenze siphantsi kwamandla negunya likaThixo. Unokubuza ukuba ndiyenza njani loo nto. Thandaza ucela intambiso yakhe isebenze kule nto uyenzayo. Xa usemsebenzini, xa nisemsebenzini, ndizocela ukuba Thixo, ndicela intambiso yakho isebenze kule nto ndiyenzayo. Qhubeka ithi inkosi, into oyenzayo elukholweni yenze nakwizinto ozenzayo. Xa sithandaza sizila elukholweni, sizile uba sikwazi ukushumayela ngendlela kuyiyo, kuzofuneka sithandaze, sizile uba sikwazi ukwenza umsebenzi ngendlela kuyiyo. Sithandaze, sizile uba amakhosikazi wethu siwathande ngendlela kuyiyo. Sizile sithandaze uba abantwana bethu sibakhulise ngendlela kuyiyo enkosini. Inkosi eqhubeka ithi, yeka ukubona izinto ngokwahlukana kwazo. KuThixo zonke izinto ziyasebenziselana, ziyafana, akukho kholo, akukho shishini. Xa usindiswa uvuma izono zakho, ucela
ukuba ndibe yinkosi nomsindisi wakho. Emveni koko uya uthandaze uzinikela kum. Emveni kokuzinikela kum uyakholwa ukuba usindisiwe nokuba uSathana akasenagunya kuwe. Uyakholwa ukuba unamandla kunaye, amandla avela kum. Uye uthandaze ufuna intambiso yam, uzinikela kum. Kulapho ke intambiso yam iqala khona ukusebenza ebomini bakho. Ubone umehluko, abantu babone umehluko. Intambiso isebenza kanjalo kuyo yonke into emalunga nobomi bakho. Inkosi iqhubeka itsho njalo. Inkosi ithi kukho abantwana, umtshato, imali. So siyisebenzisa kanjani intambiso ebantwaneni? Siyisebenzisa kanjani intambiso emtshatweni? Siyisebenzisa kanjani intambiso emalini? Inkosi iqhubeka ithi funda ukuze intambiso isebenze. Funda ukuba intambiso isebenza kanjani kwezi zinto inkosi ezibaluleyo ukuze intambiso isebenze. Isebenza kanjani intambiso? Mandifunde uba intambiso emalini isebenza kanjani ukuze intambiso isebenze emalini. Intambiso ikhulisa into onayo. Inkosi iqhuba itsho njalo. Oyinikele kum. Intambiso ikhulisa into onayo oyinikele kum. Intambiso ikukhokhela kwinto oyiyo. Intambiso ikukhokhela kwinto eyiyo. Intambiso ngeke isebenze xa wena ungasebenzi. Kukhona abantu abathandaza into engapheliyo, bengazenzi izinto uThixo afuna bazenze. Intambiso ngeke isebenze xa wena ungasebenzi. Ukuze intambiso isebenze, funa intsebenzo yayo. Xa umtshato ungahambi kakuhle, ndizongena ekamereni ndithandaze kuThixo, ndicela uThixo undinike intambiso yokuba ndikwazi ukujongana nemeko endijongene nayo. Xa ndigqiba ukuthandaza, ndiyaphuma ndiyokwenza izinto uThixo athe wandibonisa zona. Iqhuba ithi inkosi zinikele kuThixo ngobunyulu kule nto oyenzayo. Zinikele kuThixo ngobunyulu kule nto oyenzayo. Funa intando yakhe maxa onke. Mazi umfune uThixo kwizinto zonke ozenzayo. Xa utshumayela umamela ukuba uthini uThixo. Naxa usenza izinto mamela ukuba umoya uthini. Xa usebenza masimamele ukuba umoya uthini ukuze intando kaThixo isebenze kuloo nto siyenzayo. Ndikhumbula kwakhona into endandiyilungisa emotweni. Kwase kuthathe iiyure ezininzi ndixa ukuyilungisa. Ndake ndathi ngawuke ndicela umoya oyingcwele akandibonise le nto uba ndizoyenza kanjani ukuzilunga. Zange kuphele ne-15 minutes yathi khaxa yalunga, ndayibopha ndayigqiba. So intambiso ayiphelelanga kwizinto zokholo nje kuphela. Intambiso yeyayo yonke imeko esijongene nayo ebomini okanye kuzo zonke izinto esizenzayo ebomini. Inkosi iqhuba ithi intambiso ethobile yeyayo yonke into oyenzayo. Ukusebenza kwayo kuxhomekeke kuwe. Ndifuna usebenze ngentambiso. Thetha nomoya ngalo lonke ixesha usenza izinto. Ubomi bakho mabulawulwe yintambiso. Izinto ongezinikeli kum ziyinqambi, into engento phambi kwamehlo am. Indlela okhula ngayo kwaye nentambiso. Indlela okhula ngayo yenza nentambiso yande ebomini bakho.
Ukwanda kwentambiso kukwanda kwezinto ozenzayo. Into ethetha uba uThixo ngeke andinike intambiso engaphaya kwalento ndiyenzayo. Ngeke andinike intambiso yokuqhuba ibhanoyi ndingenawo amaphepha okuqhuba ibhanoyi. Ngeke andinike intambiso yokuprofetha okanye ngeke ndiprofethe ndingayinikwanga intambiso. Thobile, awukhuli ngenxa yokuba unobulumko, ukhula ngenxa yentambiso. uYosefu wayelikhoboka eyiphutha. Kwawungebobulumko bakhe ukuba abe ngumphathi waseyiphutha, kwaba intambiso uThixo wathe wamnika yona. Yiyo eyamenza waba ngumphathi waseyiphutha, kuba ekukhuleni kwakhe wayengumphuphi. Intambiso yamnika amaphupha, yamnika nokwazi ukuwalawula, kuba kwakungamaphupha ayezomenza ukuba uFaro amenze isekela lakhe. Kwawulawula amaphupha. Xa inokukhokhela ukusebenza kwentambiso, xa unokukukhokhela ukusebenza kwentambiso, iyakukhokhela ukusebenza kwayo. Xa mna ndikhokhela uba intambiso isebenza kanjani, izokhokhela uba ndisebenza kanjani. Sesishilo uba siyathandaza, siyazila, sicela ukubuza uba iNkosi isixelele izinto esizenzayo uba sizenza kanjani. iNkosi iqhubeka ithi, noba imeko yimeko efileyo, xa unokuyisebenza ngentambiso izosebenza. Noba umtshato ngumtshato ofileyo, xa unokusebenza ngentambiso uzosebenza. Intambiso ayikho kuThixo, intambiso ikuwe. Ukusebenza kwayo kukuwe. uThixo uyasinika isipho sentambiso, ke ngoku kuxhomekeke ukuba thina sisebenzisa kanjani eso sipho. Ngentambiso uThixo uzokunika izinto ongazange ucinge ukuba ungazifumana. Yandisa ukusebenza kwakho nentambiso izokwanda. Uninzi lwabantu lulimala kuba lungayazi le nto. Ndikuxelele ukuba uyisebenzise, ubaxelele. iNkosi ithi uninzi lwabantu lulimala kuba lungayazi le nto. Ndikuxelele ukuba uyisebenzise, ubaxelele. Ndiyakuthanda, Thobile. Elo lilizwi leNkosi eyandinika lona nge-22 zenyanga yesixhenxe ku-2024 ngonyaka ophelileyo, endithe mandabelane nawe ngalo. Igama lam ndinguThobile. Sicela ushere, ulike, ukomente, usubscribe. Enkosi.